Governu aprova proposta lei hodi altera rejime tranzitóriu rekrutamentu majistradu no defensór públiku estranjeiru. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira lokraik ne'e, aprova projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Justisa, Sérgio Hornai, no koordenadora Grupu Traballu ba Reforma Setór Justisa, Lúcia Lobato, kona-ba alterasaun dahuluk Lei númeru 1/2017, loron 18 fulan Janeiru, rejime tranzitóriu rekrutamentu majistradu no defensór públiku la'ós timoroan. No alterasaun daruak ba Lei númeru 9/2011, loron 17 fulan Agostu, ne'ebé aprova orgánika Kámara Tribunál Kontas, Superiór Administrativu, Fiskál no Kontas nian. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, nonu governu komprometidu kontinua tau atensaun ba asuntu reforma justisa nian. Nune'e liuhusi Gabinete Setór Justisa, no durante ne'e, Ministru Justisa halo ona observasaun lubuk ba setór justisa, no ohin aprezenta alterasaun ba rejime, hodi introdús medidas foun ba rejime tranzitóriu, kona-ba rekrutamentu juís, prokuradór no defensór públiku, hodi fó asesoria mentór ba tribunál, Ministériu Públiku no defensór públiku. Nonu governu komprometidu ba kontinua tau atensaun ba reforma justisa ninian. Reforma justisa nian ne'e, prátika ida kedas maka estabelese Gabinete Reforma Justisa ida iha direta Gabinete Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, lideradu hosi Doutora Lúcia Lobato ninian. Depois, halo servisu lubuk ida hosi Gabinete Reforma Justisa nian hamutuk ho Ministériu Justisa, hanesan aprezenta ona rejime ida liu ba iha implementasaun ona, halo bolsa estudu, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ba bolsa estudu ba estudante sira iha setór justisa nian ba Eskola Direitu iha Portugal, loke kontaktu universidade iha Portugal para lori implementa bolsa estudu ba estudu direitu nian, ne'ebé ke iha faze implementasaun ona, estudante sira agora iha Portugal. Ohin gabinete ida-ne'e hamutuk ho mós Ministériu Justisa aprezenta tan, imi hotu hatene rejime tranzitóriu ida ba rekrutamentu majistratura, defensór públiku ho mós prokuradór não timorense. Ne'e dekretu, ne'e lei, rejime tranzitóriu ida ke eziste desde 2007, i Parlamentu Nasionál aprova ida-ne'e, hodi loke akordu ida ho Portugal, para depois bele preenxe rejime tranzitóriu rekrutamentu ba juís, prokuradór i defensór públiku, hodi fó asisténsia ba ita-nia setór justisa, ne'ebé efetivu desde 2017 to'o eziste to'o ohin loron. Em princípio, gabinete ida-ne'e, Gabinete Reforma Justisa ho mós Ministru Justisa, haree halo observasaun lubuk ida ba setór justisa durante fulan hira nia laran, tinan ida resin, iha nonu governu nia tempu, ohin aprezenta alterasaun ba rejime ida-ne'e, hodi introdús tan medidas foun ba rejime tranzitóriu ba rekrutamentu juís, prokuradór i defensór públiku, hodi mai fó asesoria, mentór ba ita-nia tribunál, Ministériu Públiku i Defensór Públiku. Hanesan imi hotu hatene desde reforma justisa nian iha 2014 introdús, iha kuartu governu, kintu governu konstitusionál, mak ita introdús buat ida ita dehan katak timorizasaun ba setór justisa iha tempu ne'ebá 2014. Depois lori ba situasaun ida ladún saudavel entre Timor ho Portugal. Mak depois ita introdús rejime ida-ne'e para loke fali dalan ba rekrutamentu juís, prokuradór ho defensór públiku sira por méritu, sira ne'ebé ke hanesan dezempeñu nia servisu ne'e profisionál iha Portugal, para depois sira mai hanesan mentór, asesór, mentór, ho ala supervise ba ita-nia juís, prokuradór ho defensór sira. Gabinete ne'e halo levantamentu lubuk ida, halo diskusaun ho entidade sira setór justisa ninian, hodi introdús ba alterasaun rejime ne'e ba novu rekrutamentu mai ho medidas foun tan ona. Depois avaliasaun ba primeiru rekrutamentu iha 2017 ne'ebé ke lori ita-nia fó asisténsia ba ita-nia setór justisa tinan barak nia laran desde 2017 to'o ohin loron. Portantu, rejime ida-ne'e atu garante kualidade administrasaun justisa nian, apoia dezenvolvimentu no progresaun karreira majistradu timoroan sira, no salvaguarda direitu no interese sidadaun sira nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.